Club Junta, building better Africa. Ola sachite kampeni branch satabwerera somboma mulungu adattana nawo ndibwereze amakamera chitani zoom misonzi y'abantu ndiobza zona zake ndi zimenezo. tikulandireni muli bwanji, mwadzuka bwanji kwino kulikonse kumene mukutimvera kuchokeranso konkuno ku yaoneshona langa dzina ndine brother Salo cheni chizukulu changanga PTPS all the way from Mangochi, the little Yawo's empire vashiyawo vangaluza. Lelo ndipa 7 October 2024 ineyo langa dzina ndilomwe lija mwachizolowezi chenkala bwaga brother Salo chizukulu chiziyani changanga PTPS all the way from Mangochi kuchokeranso mmeta kambira mucha kuti tabwera ndi program imene ya kuswa kutemanya kugagada kumawa kwa lero. Muli bwanji choyamba timayamba ndi kuthokoza mulungu wakumwamba amene ali mulengi wa zolengedwa zonse, amene adalenga inu ndine, amenenso ndithu ndi mfumu ya tsiku la chiweruzo. Choncho poyamba tathokoza Allah, pambuyo pake tikufunireni zabwino amalawi kwina kulikonse kumene muli, kulankhula mopanda mantha, kugagada tikamanena kuti mabusa ena ndi anthu oyang'ana patali, mapasta ena ndi anthu oyang'ana patali, anabadwiradi kuzawombola dziko lawo, koma zimapasta zina, zimashehe zina, zagulugunyinda zina zimene zinangolowa pa udindo kapena pa ushehe kapena pa ubusa kamba kadyera, koma eti dignity kapena kuti mulungu sanalembe kuti akhale mbusa atu, fuwa zimaoneka munthu anthu amene anapanga mulungu kuti awakhale mabusa, awakhale mashehe, awakhale atsogoleri, sizimasowa, zimachita kuonekera ndithu kuti awa zochitika mpaka zolankhula zimakhala zikufanana, osati zolankhula zina zochita zina. Ayi, tikunyadileni kwambiri amalawi amene mumakhala pansi ndikumaononga nthawi yanu ndikumamvera ma audio a brother Salo, the little Yawo's empire, mnyamata amene alibe chipani china chilichonse. Ndimanena masuku onse popeza azipaniwa ndi anthu akuba, ndiponso apawo ndi mizu yakachere amakubana pansi. Andalewa akanakhala kuti amabwera kuzakoza dziko pamene amalawi akufa ndi njala, pamene amalawi pakati panopo dziko la Malawi silili bwino. Bwezi anthu amene wa ku parliament kuti akanakambirana zomveka, bwezi atakambirana zomveka kanasiya uchisiru zomene amakambirana zopanda ntchito zija. Amalawi pano akufa, kanapanga bilu ya imekese yoti papezeke chimanga pena pali ponse vindalama zimene zili mbomas, koma agalu amenewa, mbuzi zimenezi, agulugunyinda amenewa, atombolombo amenewa sanapanga zimene zija mpaka abwera ku parliament amalangosola zopanda ntchito zimene amalawi sitinatume. Koma mavuto eni amalawi, eni mavuto amene amalawi pakati pano akumwalira, amene amalawi pakati pano tikufa, sanayankhula ku parliament. Chokhacho amalawi ndikamalankhula kuti mukamakonda zipani zanuzi, mukamakonda anthu anuwa, muzionetsa kuti kodi anthuwa inu amakukondani, koma sidziko amalikonda kapena ndi business amabwera kuti azingolemerera pa inu muzikhala anthu omangokapa madzi, inu azikukugwirisani ntchito. Timakamba nkhani ngati zimenezozo. Ndiye pali anthu ena amene akumasapota zipani zikusapota ngati mwina mwake mulungu wawo, mutakhale kwauza cholakwika cha kuchipani kwawo amakhala kukutukana. Brother Salo ndili panopo, born in fighter, ndinabadwa kuzamenyera ufulu mpaka kumwalira. Ine sindimaopa kuphedwa, ine sindimaopa kusakidwa, ine akhale kumangidwa. Ineyo am ready for any attack, china chilichonse chimene mulungu adalenga kuti chichitika mwa ine chibwere, am ready kuchilandira chimene chocho. Koma sindizakhala chete ndikutseka pakamwa pangapa kuti ndisamalankhule kamba kamantha. Ineyo sindine munthu wamantha, ine sindine coward ngati inuyo amene mukumaona dziko lanu likuwola, amene mukumaona dziko lanu likumezedwa ndi madzi, amene mukumaona dziko lanu likumezedwa ndi satana chakwera, amene mukumaona dziko lanu likumaonongeka ndi mfiti zodya matewera, inu kumangoyang'ana basi atayembekeza anthu omenyera maufulu. Kuyipaso kwa inuyo amalawi, anthu omenyera maufulu akatuluka mukupapasa mayina ye chipanzi, awo amapanga za kunyumba kwawo, awo mwakuti kodi anthu angokhala akangokhalanso mwaona khala chete, mwakuti akadzuka ali apa sidwa ndalama. Vuto limene lili nalo amalawi ife ndi limene lolo, sitimafuna chinthu chikayambira tichisapote chinthucho ndiye tiyikeso mphamvu zathu. Uyu munthu wazipereka, ife tiyike mphamvu zathu zimakanika. Koma timakhala kulankhula basi, akuti kupanga chakuti akuti inuyo muzapanga liti popeza mumachita kuopa ndi kulankhula komo osati kulankhula
usati kuti mupita pa ground ayi, usati kapena musonkhe ayi, koma kulankhula kwenikweni kumachita kupanga bantha. Muli mnyumba mwanu, muli kunyumba kwanu, kaya mutoilet mwanu, kaya mkuku mwanu, koma kuti mulankhule kumakanika, kulankhulatu kukanika. Koma akalankhula ena basi mulomo kuno, hii amene aja amatumidwa ta DPP, amene aja alipa mwakuti amene aja mwakuti. Inu dziko nanga tili kuvuta kamba ka gulugunyinda ngati inu, kamba ka tombolombo ngati inu, chifukwa inu nanga timukulephera kutenga mbali ndi anzanu ena akubwera ndi kutenga mbali asapote na anzanu kuti muombole dziko. Ife tikamakamba sitimakamba za kunyumba kwathu kuti atikumbira toilet. Ife tikamalankhula pa social media, tikamalankhula timalirira dziko la Malawi nsanje tuchitipa. Koma zimakhala zomvetsa chisoni, anthu amaona ngati tikamalankhula ifeyo ndi kuti kulandira ndalama kwa munthu wina. Kodi ndi ndani angatipase ndalama ife kulankhula za dziko? Ife pano tikuswa DPP, ife pano tikuswa MCP, tikuyiswa UTF, tikuyiswa Afford. Tikuyamikira MCP, tikuyamikira Afford, tikuyamikira UTF, akapanga chabwino anthu amene tayamikire. Ntchito ya ife imeneyo tilibe mbali. Ndiye tikufuna tiyankhule pano kunena kuti pangavute makabwanji, wina afune asafune, ulole usalole, uphe usaphe, koma MCP sikubweleraso mboma. Izizi ndithu musunge mawu amene wakufuna osafuna. Chifukwa kubwelera MCP mboma ndiye kuti Mulungu walola kuti Amalawi tonse tife. Ndikulankhula izi chifukwa chiyani? Ndikulankhula izi chifukwa chonena kuti taonani kaboma kosonkherana, kaboma kuti anasonkherana zipani 9, koma anthu ena akukapama pachiyawo timati ukapamatu kama chichoma mati chani whatever, ine ndine muyawo basi ndayankhula mwandimva kaya simandimve, koma ndikunena kuti anthu ena akuchipama chinthuchi kuziyeneleza ngati iwo anachitenga okha. Koma kuti atenge chimene chacho aye musema ndi 7% ochepa kaya ndi 35 kaya 30 sindikudziwa. Unafika UTM anali kaya 15, unafika Afford anali kaya 10 kaya 5, unafika akuti mtundu watha kaya zipani kaya ndani anandi mapesenti kusakaniza anthu achati kuwina. Lero lino chipani chija kuchita ngati chawo ndikumayankhula mwa mtudzu. Mulungu akachoka pa munthu umakhala ngati wa misala. Choyamba tiye tilemekeze Mulungu, chifukwa Mulungu amene amapereka nzeru. Tikangomunyoza Mulungu wallahi nzeru zimakhala palibe. Iwe umaona wekha ngati mwezi kuyenda ndikumazichemerera kumazimenya pa mtima, koma ayi. Ndiye ndikunena kuti kodi nangati panopo kachipani kosonkhelanaka, nangati panopo pamene kuti zinthu zinzagulu awawo ndiye akumamanga anthu, kumamanga anthu, kumapha anthu live, anthu kumapha anthu, kumaombera anthu. Just imagine pakali panopo as I speak akanga ndiye kosonkhelana ndiye akumapha anthu, ndiye akumagula mbuzi, akumagula agulugunyi ndaonuka kunkhwapa amene amazitsa woyimba kusowa zochita nkumayimba. Ife ndikumatigula ife poti timakonda anthuwa, basi timakonda akina Dani Lu, ife timakonda akina Nkasa, agulugunyi ndatombolombo kati amene achawo. Chifukwa amene achawo ine ndimakamba atunena kuti history is the best teacher. Alusi zipanda akanena kuti chani asa low ndale anali mukuyimba anthu amankonda kwa basi koma tisoja wamphawi anangoyamba ndale alusi zipanda anafa ngati mphaka maliro osalemekezeka. Zimene simukuzidziwa anthu oyimba ndi anthu mbwambwana kwambiri, tinene mopa Mulungu. Chifukwa nzeru zawo chimene amaganiza kwambiri akuti ena amene kuti amene achamecha ndi business, koma business amapanga malo kuti anthu ayena akufa. Sungapange business umasapotela imfa kuti inu ziphedwani. Chifukwa kuti amene achawo ndi akupeza sambi kwambiri kuposa anthu akupha. Chifukwa kupha kuti apeze mphamvu akuapasana amenewo. That's why lero pali malamulo kuti iwe nangati wogula chinthu chakuba ndiye kuti iwenso umangidwe chimodzimodzi ngati uyu. Chifukwa chiyani? Iye akanapanda iwenso ukanaba. Ndiye anthu awa ife Amalawi tikuvutika chakwera kutipha, chakwera kutibera ndalama, anthu amene akupangisa agulugunyi ngati amenewo. Ndiponso nangati pali anthu amene ife Amalawi tikufuna tiyambe kuwapha kapena kuamenya kapena kuwauchira manyumba ndi akina Nkasa. Anthu amene ndi mbuzi anthu. Nangati pali anthu amene ngapanga tanga chifukwa MCP ija ikumakhala ndi mphamvu kamba ka mbuzi ngati zimene zazo. Akapasa ma 10 miliyoni akuona ngati dziko lonse latha. Akugulitsa dziko live ife tikuona. Kumatigulitsira dziko lathu ife tikuona kamba ka 10 miliyoni. Ndiye ife Amalawi mkwiyo wathu amene timati ife timapanga zinthu koma silent killer. Tiaphakira Dani Luwa. Tiphe mbuzi zimenezi. Tiwaphakira Nkasawa. Tiwaphakira chikefa chimoto. Chifukwa agalu amenewa akamayimba nyimbo zawo amanaka ngati anthu opa Mulungu. Koma anthu amene unangati pali masatana ndi agalu ngati amenewa. Tikulankhula pano kuchokera ku Yawo National, ine langa dzina ndina Brother Salo, chizukulu cheni changa Pias, all the way from Mangochi. Program imene ya kuswa maximum 24. Kunena mosanyengerera, mosaopa munthu. Ndikamalankhula sitimayang'ana chipembedzo, dera mtundu kulemera maphunziro, kaya amayankha chiyankho chanji chipembedzo, ndilibe nazo ntchito zonsezo, koma ine ndimayimira Amalawi 20 million nsanje tuchitipa. Tikamakamba nkhani yakuti MCP ndiyo inyasa mtima, timakamba nkhani zoti nazo ndi umboni.
Ndiye tikupempha Amalawi, mukafuna kuti muzaphese abale anu ambiri, muzalole MCP. Komanso ndikupempha Malawi wina aliyense kuti MCP kazangoti yawina mmene izawinire mukaya kuzakhala 50+1 kaya zawina yokha kaya kuzakhala chani mmene akuzitamira okhamu kaya kuzakhala chani, Amalawi tsiku lomwelo tizayambe kuphwanya chilichonse osawina MCP. Ndi chifukwa chani mmene angawinira MCP kamba kakuphanda sizingatheke. Mothamanga kwambiri tikufunanso tilankhule nkhani imene ikumathamanga kwambiri pa social media mu, nkhani imene Malawi ambiri sakuimvesa bwinobwino, nkhani ya 50+1. Iyi nkhani tizilankhula daily chifukwa nkhani iyi komanso ya mavoti tizilankhula daily kamba kuti nkhani izizi ndi nkhani zofunikira. Tinakamba dzulo mu audio yanga kuti tiyeni Amalawi titengapo mbali njira ina iliyonse imene tingagwiritse ntchito until izizi we must stop kuvota ndi ma ID. Njira ina iliyonse Amalawi tiyeni tizuke, chifukwa to apa musazadandaule pamawa kuti panalibe wotiuza. Ife tikuuza na Amalawi kuti nthawi yakwana yoti Amalawi tizuke. Stop this nonsense. Tiyimise zinthu zimene zizi. Amabungwe muli kuti, azipembedzo muli kuti, inu akuluakulu achisilamu, akuluakulu achikristu muli kuti. Nthawi ino yakwana yoti inuyo muyambe kulongosola pano zinthu sanafike ponyasa. Komanso nkhani ina ndi nkhani yonena kuti dziko la Malawi tikamati lopa Mulungu ndi bodza. Chifukwa dziko la Malawi kanakhala lopa Mulungu, mashehe ndi mabusa amene anthu anu akufa ku Israeli, makristu ambiri akufa ku Israeli, asilamu ambiri akufa ku Israeli, bwezi mutapanga unity ndikulimba ni satana yelekezi chakwera. Chifukwa chakwera si Kristu, chakwera si Islamu, chakwera ndi munthu wina wake ndi chilombo china chake chimene chilibe chipembedzo. Inwenso mukudziwa chakwera atu amapembeza mafano, chakwera ndi satanic. Chifukwa chakwera akanakhala kuti chakwera ndi Kristu sangavotere nkhondo kuti nkhondo ipitirira Kristu azimwalira ku Israeli. Sangavotere kuti nkhondo kuti asilamu azimwalira ku Israeli. Akanakhala kuti chakwera amapemphera adi amapita mu mzikiti. Koma ichi ndi chidole china chake chimene tikuchiona ife ngati mwina chakwera yemwe uja mwina anangoseniza ako midiba nkuchipa kuti pasa chinthu chimene chinthu chosamva. Anthu akufa kuno kumafa m'manyumba kudya zikhawo kumakupa manda, koma chakwera nkumakadya mafanta kumakhala mpaka 10 years 5 years 5 days kapena 8 days ali mayiko akunja. Just imagine. Koma dziko lake likuvutika, anzawo akungotumiza anthu timamemba atapita kumene koko dziko silili bwino. Koma iye chimene chikungopita ndi mkazi wake, ana ake, mbumba yakupita kumene kuchako. Kunena kuti munthu muja mulibe nzeru chigobagoba chokhachoka. Ndimayankhula izi mosaopa, ndimanena masuku onse kuti ine kaya kundipha ndilibe nazo ntchito ndizalola kuti bwana ndiphedwe mwazi anga uzakhale ndizoyendesa dziko lino. Kuyankhula kwa Malemu Chahana. Rest and peace. Viva aluta kuntunuwa, osaopa osanyengerera. Ine ngati yawo empire ndizalola kuphedwa kapena kumangidwa, koma ndizalola kuti bwana ndisakhale ndi moyo sindizayankhula. Sindizayankhula pamene muzandiphe, koma nanga ndi moyo ndisakhala ndikulankhula kuyimira mtundu wanga wa Chimalawi. Take it or leave it. Tatupa we sick and tired of this nonsense. Namba kulankhula kalikali chakwera tasintha chakwera sakufuna kusintha pamene angothovera kusogolo tizipanga chani. Ndiye tizingosowa, tizingotemanya, okumva kupweteka kakolope madzi, okumva kupweteka abwere andifune ine andiphe ine sinemawa pakuphedwa. Ndiponso ndikamakamba izizi ndimanena tsiku lililonse kuti ndine chemaliro, ndine chemalemu, inu mubwere muzandiphe amene muzakhale for life. Nthawi yonyengererana inatha, nthawi yokawa maswiti yatha. Amene inu amabungwe dzukani, musangokhala ndwi mabungwe muthese. Chifukwa nangati inu amabungwe mukulephera kupanga zinthu palibe chifukwa chokhala ndi bungwe. Ndezi kufanafana ndi azipani. Azipani ma MP yeni ku parliament alephera kutesa lamulo limeneli, alephera kukhala pansi kamene kupanga emergency. Kuti nthawi ichamesa inu ayuti atitipi manena kuti nankhumwa samatsutsa. Nankhumwa ngokhala ndwi yakunya ndalama za ku MCP. Lero lino inu kumene koko ndi chifukwa imene anthu akuifuna pakati panopo kuti mwina Amalawi tikhoza kukhala pa mtendere. Simungayitanise bwanji emergency meeting. Kuti inu opposition mulibe mphamvu zoyitanisa kuti Amalawi akufuna chakuti. Nanga mphamvu mulibe inuyo alibe opposition kumene koko parliament. Ndi chifukwa chani osapita kwa anthu ukauza anthu anu ake. Nenso mangokhala chete. Nkhani isi kufunika mafailo, nkhani isi kufunika maoffice, nkhani ikufunika enu aka Amalawi pa ground. Pangani nsonkhano wa DPP, pangani nsonkhano wa Afoni, mupange nsonkhano azipani za profe akuti akamata mbewu kaya. Mupange nsonkhano auze na Amalawi kuti palibe mavoti chaka cha mwa kuvota, nkhani una ngati kupitirira. Musangokhala ndwi.
nkhani izizi ndi nkhani zimene ife tinayankhula poyamba kunena kuti dziko la Malawi likamavutikanso a DPP munatikapo mbali. Ine ndikamayankhula sindimanyengerera kuti tukana munditukane mundinyoze ndiliberazo ntchito. Ine ndimanyozedwa lero ndi mawa, lero ndinyozedwa ndi Afodi, mawa ndinyozedwa ndi DPP, mawa ndinyozedwa ndi UTF. Ndimasangalala kwambiri mukamandinyoza chifukwa chilungamocho ndi chimene mmandinyozera. When tikafika pa kuti tibwerere pambuyo nkhani ya 50+1 iyi inu a DPP mukanakhala kuti inunso ndi anthu oti ndi muli serious simukanalola 50+1. Mukanauza masapota anu sitikulola chisankho chobwereza koma munalola chabwino ziladusa zimene zonse. Apaso mwangokhala ndwi. Mwangokhala ndwi inu ngati ndi opposition. Mukupangapo chani? Guys, nkhani yoyembekezera inatha. Anzathu sakusatatu malamulo. Inu nanga timusata malamulo pitaka muzingofa mozi. Chifukwa anthu ali pa target yoti kulimba ndi inu mwina mapulani 10. Akupeni. Inu usaopa yayi. Ndiponso ngakhale nkhani yakufa chilimayi. Inu ali opposition mukupangapo chani? Chifukwa ndi nkhani yanu chipani chikulamula inu muli kunja mukanaita na nsonkhano kuita ni Malawi mademo atipase report then chakola step down immediately. Izi zikumachitika mayiko ambiri koma chipani cha DPP nthawi zambiri chimaitenga educated, that's why zimafika ponyasa. And if you can't take care ndikuuza ndi panopo kuti iyo MCP lo mboma pasaphedwa anthu ambiri ndiponso kuzakhala mitembo yambiri kuti MCP choke mboma ndiponso mitembo ina ndi imene yayambayi chifukwa chani ndikulekelela anthu otikumaopa kwambiri. That's why akuti lowa ife Malawi kumangotipa chifukwa chani tilibe control, tilibe anthu amene angatiyankhulire opanda mantha kapena tilibe anthu amene angapite patsogolo ndikuyima ngati tilibe opposition ngati chipani cholamula ndikuza kuti ise chitika zitikufuna ife report sitikufuna ati inquiry MCP sanambe yapangidwa ndikuoneka chinthu chabwino ndiliti inquiry inapangidwa kobino ndalama zingati mbagari mutu kobino ndalama zambiri za kugula fertilizer mabilioni ambiri zili kuti ndalama zichi zimangothala bomwemo mikulankhula kwa Boni Kalindo zimathala momwemo basi peza a DPP mulipo mwangokhala ndwi ife timakondedwa ndauche muzakhalatu muzazitimuka khala ngati mukudzuka kwa kufa anthu zazizimuka khala ngati kudzuka kwa kufa tsiku lake ndikulengeza kuti MCP yawina musazalire chifukwa mukungokhala anthu okuuzana yamba kalekale kuti anthu ani mapulani awo obera komanso nthawi kapena chifukwa chosalaka chakuera pampano zinakwana kalekale musipechera nkhani ngati iyi ndi nkhani yoti chakuera akhoza kutula pasi udindo afufuze bwinobwino anamunamiza ndi ndani kuti ndege ena kafika kunzuzu chakwera kudziwa bwinobwino chifukwa chilima anaphada chakwera achina nkaka kudziwa bwinobwino chifukwa amene chaka nakhala kuti ndi anthu sanadziwe nkhani imene bweza atafufuza kuti waye mu ndege mwachosa zipangizo koma izizi zangokhala akubanja nawonso munalibe mphamvu koma inu a DPP inu Afodi ntchito anu ndi chani ndiye kupita kuchisankho tankusala miyezi yochepa inu malo muti panopo muyimepo mpano kanda ande uluwa pachiyawo pamene popo amati zinthu zimayembera kuuluwa ndiye inu mwangokhala pano malo muti mudzuke a DPP ndi Afodi kapena a UDF kapena ndani mudzuke tifune report la malemu chilima nkhani ibwe simukipaka push inuyo mudzuke mupita kupademo panga emergency call kuti anthu akufa pakufunika chakudya boma losensa chinthu chitipa mwangokhala mudzuke munene kuti Amalawi sakufuna kuvotera mavoti mwakuti mwakutende pansewo mwangokhala mukudikira Boni Kalindo apanga zimenezo akapangasa china Boni Kalindo simasapotaso uchisiru wa inu anthu azipani take it or leave it. Langa dzina ndina brother Salo chizukulu cheni changa ngapi yasi kuswa kutemanya kuvalula take it or leave it. Ndilibe chipani china chili chose anthu azipani wose wanda akuba akanakhala kuti anthu wanda ayeni tikufa ndi njala anthu akumwera pano tikufa ndi njala anthu kumaje zinthu zokhala ngati chinangwa ndikuti kumene achipani akugawa chimanga ndikuti chipani chanu chimene mmachikonda chijana mpaka kumachita kukomoka ndi chipani kukomoka kamba kusapata chipani anthu akufa ndi njala ndi ndani amene akugawa chimanga azipani zanu kwa kupasa ni ma-t-shirt mwana kupasa ni chimanga musikaje kwa nyumba kwanu kumvesa chisoni kamba ka umbuli ni usavage umeti nawo ifa Malawi musapota watu ndi chani chimeti ngapeze ife anthu omenyera mawu anthu andale ndi chani chimeti ngapeze zitukuko atipangira zoti pange ife timapasa 40 timayika mipando amademera agalo amenewo koma anthu agalo amene samati support ife take it or leave it nthawi yo ndi akuswa kutemanya palibenso kunyengerera ine sindimasapota chipani chilichonse anthu azipani wanda akuba awawa akanakhala kuti anthu wanda abwino lero lino pamene anthu akufa kumaje zikhawo sangachoke president ndikumakapita mayiko akunyoka 10 days anthu akufa kumuzi ndi njala sizingatheke zipani zosusa boma zimene zili mdziko muno kungokhala usapanga pokena kale konse akutengela malamulo mpaka ife tizifa mapeto ake Malawi ofa ndife ovutika ndife awasakuvutika ndi ndalama ife Malawi sitimaona zimenezo koma akamangidwa agalo amenewa mbuzi zimene zikamangidwa ife timathamanga ndi ma uniform usamanga amenewo usamanga amene koma pamene tikufa ifeyo ndi ndani wa ndani amene wapita ku planta kumene kwachitika maliro
mwaona president wanje kapena mtsogoleri wanje wachipani amene anapita ku Blantyre kumene kwafa ana awiri abanja limodzi atache chinangwa zili zokhanga chinangwa ndi ndani wapita kumene kuchako? No one. Koma ngalo amene akangomangidwa ife timathamanga kwambiri koma kathamangira kumene kuti makavina iya wosamanga iwo kuti anthu onda akuba asena wamange anthu akuba. That's why unalise langofuna udindo alisa kufuna utsogoleri chani akuzokuti kabako kumene kuchako pamene anthu akumba manda kumangosha. Ndi ndani president mtsogoleri wachipani amene wapita kumangosha kapeka chakudya angokhala linduyi akulimba ndi mavoti inosadziwa nokho kuti anthu andakuba anthu wasamafuna miyo ya anthu. Ndi ndani nthawi imene kumangochi kunachitika chivomo cha madzi amene anamanga nyumba kapena kupereka makujeni matenti? Ndi ndani chipani chanje? Palibe. Koma anthu mabungwe ndi amene amapereka zithandizo zimene kuchako. Koma UDF DPP afford muli pompo osathandiza anthu anu koma mafuna mavoti kamba kuti ife ndi savage amalawi. That's why zinthu zathu zimavuta. Kuchokera kwa ine brother Salo ndikunena kuti ndiyamike kwambiri kumulakho alo munayenda bwino. Tiyamikire anankhumwa anapita achahana akaluwa asulemani antambo akabambe komanso amthali kanali kumene kuchako tikuyamikireni. Ndizimene zimafurika kuti mambo ina asomuzipita sokwina osangokhala ndi iyayi zibani zimene zinapita kumene kuti ziyamikire maningana kuti ife timayamikira zabwino. Koma nkhani yonena kuti kodi inu yazibani pamene mukukhala dziko ndeli kutha mukupangapo chani chitanu ndi chani mukuyembekeza tizakuvotereni ndiye muzizapanga muzizababwino ndalama pano simungatiwombole iyayi simungatiwombole pano iyayi. Kuchokera kwa ine brother Salo chizukulu cha Pius. Ambuye akudaliseni mpaka nthawi ina Club Junta, adachita nawo kwanera Better Africa.